Kumulikara lyagendete okukolekana ase chinsemo chindego cha Krase County ya Nyamira abalimi bekemerigye kurwase County ya Nyamira ndanse nsemo ya Gyanchole niko bagendete ko muchekumbekerya KTDA aso kusukia busyo konyara gwe bonus yabo ikomutinyo ikomya balimi yabo niko konyara beru konyara bonus yabo omutinyo gatano na kabere asebondo banyoroteli uko lyo kumanyibuna bonus yabo yechani go balchiko nyaro mutinyo ikomi egentu ba mochirimo nekombekegya KTDA buno mulikito kurwase County ya Nyamira Jabuma ange agotomanya obolemi nabwo egetekyo mugongo ase obotene nkubwense ityo ya Kenya aseke meliye chae keregati ebimeli bikoletera ense ito enibo enene bwatekana nokuraliwe kyombegetenenerete abalemi bekemeliye chae KTDA okukwa rwetu chitariki kianda omotienyi ogatano nalimo omwaka oyo nigabalimi barachikonyora ebonasi omotienyi oikomi asia sugeti ukorwaso omotienyi ogatano na kabere nigabalimi bekemelije chae bagendrete korwa ebirengereri byabo igoro yenganeye omulimi number 105 tundwali GN9 amangana ya maruga twanyorete amangana yaro yoguri mweko era anyo chano meetings into achete ntobolibi totebenge bona siete rusumo tenyo stapako motenyo komi atini chomo tenyi nusomya kamba toete batoe toruseri abana siko ekane gosento konya kogosaba nabangina igabali mikuru asetundu bali anyaigwa yuere inse oboteneneriwe factory ya Gyanchole bakanire enganeye bagatajire siete tiko tumujenyo saba kamuranje te otorete chibeso mutinyo saba unless na ina makateri aso ireme atake tuko tuibere chibeso chibeso chijoka chako so mutinyo saba ande chigo chibe kiraro chikoro se interest ko benefit y'abantu abangao into abali mutokumia baichanira enganeye nagoteba nechikoirera barobugo twara chinga kichinkongu anene mono asogwakanira abana babo chi school fees abujibese echi into konyore twebangire no ene kero omuntu orengeti chikono ene ngombe kero orengeti biashara bya otete okora igo kwebanga ono tayari etumete chibesito chie bonus kiasokire no nyambono tukone tote uniji besa irenga sababu echisogete akara bago tabinga batoira niko chomo tenyo komi nande tegwana netenga batoya chibeso motenyo sabato ruseti abana siko bato nyadire bato bayibire abana baito bande bayeta ko chichi university no to semelati toirira abana school mbe murunganeria ogokina wekerengo kyobugima nagoteba ogosukyo gwe bonus gochia sama tuko abosio ngochikoirera wakonga mono ko bugima igo bana nchege ntoko saba igo sala tata ukibese chento toruseri abana isiko bale njara yoka ya toitire abako ubwesi bwakire to chiete bintu byakire chu nyabare kwaje batoebese otherwise uno bugima bwa tokongeire iga abantu bande abana isiko bale ntoraka na school fees atuaga nyitenga chibese chigo chie bonus torusi chibese ororo torusi abana isiko togende tuakane abana bandre gosoma Korinde ensemo y'abalimi bale gosira ekyombe gya KTDA asege tambokero gyo gosukia ebonus go chibosyo mbanyora chinga kichinkongu ensemo y'omunyakero go bwetundu bali Nelson Mongare nagikelia enganeye asate bamba bole chigwe there was no an agreement to amegete na barabwo esanyo jeno meeting nga patiko to achibese ekyumutinyo ikumi ndwe tumatanga otorotara bali chibeso mutinyo saba egere toirira abana sukuru n'abana batebire tare babali mbasaba baraine serikali kuirege tambokero kya bwango elinda abalimi banyore oboene bwabo kakireta keiri nanare kuboria abachumbe baito yangwa n'umuchumbo ito Steve Mugaka bono kurwa West Mugiranga ekero bakogenda parliament tigabarerere umulimi ginko reporteria Ndizi TV kurwase County Nyamira Job Maangi.